Jetzt hasarde Melodras in Bonan Mateno. Hasarde Melodras in Switzerland. Katian die ganze Story. Ich und mit dem was Paroli pri la sat movado in Switzerland. Jetzt kai medevus explori documentoin. Und mit Sears in La Chaux-de-Fonds existiert das grande Biblioteco con multa documento, mit dem es traserci, cion eble sendaci ulon ava lian documento, zate existat, sekte. Se tio estu seriosa historica, seriosa laboro, ca mi petas pardono, mi ne traserces la tutan bibliotecon, sed estus, cert estus valora esplori, lere qui la historion de SAP en Svislando. Do mi nur povas raconti pri la nun vivantai SAP-ano in Svislando, cae cion mi travivis cun SAP en Svislando. Cion mi povas. Do estas parto de mia historio. Ĉar antaŭ 100 jaroj mi ankoraŭ ne naskiĝis. Ne naskiĝis. Jes, kaj jes. Kaj mi nur scias pri la una kongreso, pri la dua universala kongreso en Ĝenevo, estas 1906. Tiam mi scias, ke jam ekzistis ruĝuloj aŭ socialistoj aŭ maldekstruloj. Ili faris apartan kongreson antaŭ la UKO aŭ post tio. Mi ankaŭ ne scias precize, kie. Do mi certe ekzistas iu dokumento pri tiu kongreso. Kaj mi scias, ke ĝin ankaŭ partoprenis la von SS Hodlak kaj Privat. Ili certe partoprenis tion mi eksplodis. Io mi trovis. Jes, kaj kio ankoraŭ certe ankaŭ estas grava la Ido-skismo en Svislando. Mi scias, ke pluraj che la laboriste plej multe restis fidela a Esperanto, ca la edisto estes pli burgiai, sed precise minnesias, ciam da, ca ciam fondigis la unue, ciam convenis la unue satano in tio epoco, tio estes esplodinle, ca tio ne trobis, ca estes antau 30 jahre, o ciam da, do certe estas interesa tiu periodo. Kaj kion mi ankaŭ povas diri en Svis en ankaŭ antaŭ jes en 1930 estas interesa esperantisto. Mi ne scias, ĉu li estis SAP-ano. Estas Pierre Sarzol, ĉu li estas SAP-ano, tion mi ne scias. Sed li fondis la Servo Civila Internacia, SOE. Tio estas grava, kaj ĝi ankoraŭ ekzistas ĝis hodiaŭ, ankoraŭ ĝi aktivas. Tion mi scias, sed ĉu li estas SAP-ano, mi ne scias, sed certe li estas pacisto. Kaj en Wikipedio mi skribis almenaŭ malgrandan artikolon pri Pierre Sarzol. Mi vere ne scias, ĉu li estas SAP-ano. Ĉar ne estas videbla sur vizaĝo, kio estas ne estas konata, do mi ne scias. Sed nun almenaŭ mi scias, danke al ĉar mi estas nova peranto en SAP, mi scias la nomojn de SAP-anoj en Svislando. Estas sinjorino Grosjean, estas la geedzoj Gakon, estas David Bühlmann kaj estas Ricardo Schmeller. Estas nur kvin SAP-anoj, kaj certe mi konas ĉiujn. Se por mi persone, ĉar por mi estas tre grava,
famises laboristumi perdis laboron pro politica chialo, cae tio Hans Kessler, estis ad ano, li posedis flegeion por maljunuloj. Kai li dungis min, kai veri li savis min, cam mi ne trovis laboron en Svislando pro tio acto de secreta polizo. Kai li savis min, estes por mi tre malfacile periodo, mi estes junulo, kai mi ne raitis labori en mia profesio. Kai li dungis min, kai tio estes por mi ege grava. Quancam li estes malbone labor condicioi, se tamen li savis min, cioè, por mi sen laboro in juna agro estes terura, kai tio. Kali li savis min tiel mi dankas kaj se mi nur hazardis sias ke li estis satano sed li almenaŭ savis min kaj kio ankaŭ estas interesa li en lia flegoheimo ankaŭ trovis laboron multaj fuggianto della socialista lando li venigis poloin kai aliaen do kiu ŝatis fuggi al tio terura regimo kai kai tion mi diris estas bona afero li faris vere bonan laboron. Lì è un buon cuore lì. Hans Kessler, lì mortis anto tre anni, poi mi visitis lì, giusto lì a morto, mi visitis lì pro tantemo. Hans Kessler? Hans Kessler, jetzt lì è stato anno, jetzt hier un Ersatz. Lì è a parte, in fase, se mi sia che lì è stato anno. Yes, mi rettas. Yes. Vi demandis pri la unua satano, do mi tra regardis liston ki mi havas pri la unua adresao. Do la triunua estis en Lausanne. La unua estis homo kun matrikulo Fradek Finn. Vere li aliĝis en la unua listo de homoj, alfabeta. Nomiĝis Auguste Gendre, kaj li estis tipografisto. Kaj poste estis iu. Paro, mi pensas, kiu ankaŭ loĝis en Lausanne, viro estis poŝtisto, kaj do temis pri Alfred kaj Julia Tonez. Do ankaŭ nur malmultaj, mi vere, do vere. Do mi ne konis ilin, mi ne rakontas pri satanoj, kiun mi persone konas aŭ pri kio mi havas rilaton. Do certe por mi estis tre grava, ke Johannes Kessler ĉar li dungis min, li savis min. Jes, kaj pri Mireille Grosjean eble ĉio konas ŝin, ŝi estis prezidanto de ILEI, do mi ankaŭ havas bonan rilaton aŭ malpli bonan rilaton kun ŝi. Kaj Claude Gacon, li estis mia instruisto de Esperanto. Do por mi li estas grava, ĉar li vere esperantigis min, mi ankoraŭ rememoras lian. Lian prelegon pri la Esperanto-movado en Svislando mi preskaŭ ĉion memoras, do li estas bone, li vere multon instruis al mi. Ĉu li ankoraŭ tenas la bibliotekon en la ŝuldo? Jes. Ne plu, li faris lastan prelegon kvazaŭ testamento, tiun mi ankaŭ. Ĉe estis li parolis pri sia vivo, pri sia aktivado, li multe faris por Esperanto. Kaj li fondis tion bibliotekon, sed li tio dokumentado pri li estas naŭdek du jara kaj li ankoraŭ ŝoforas. Li ankoraŭ ŝoforas en tia aĝo. Kio? Nam de kvin jara, mia patrino ancora vos tiras. Jes. Dico, kio magis vi, kio mi fratini? Kiam? Kio magis vi, kio...
Ci estas professorino en Universitat Adam Mickiewicz in Polando. Iluna Kutmi. La partnero tiem estas tio. Tiem la nomo. Ankaŭ fama en UEA li tiem multe. Li devenas el Novzelando. Tio ne rememoras. Estas hajra. Stefan McGill, Liam Peters, multa nomoj, do tiam mi trapasis la ekzamenon en kurca en la unua. Tiam ankoraŭ rememoras, ni rajtis eĉ konsulti pivon, kaj mi diris mi ne bezonas la pivon. Tio estas honto, se mi bezonas la pivon por trapasi la ekzamenon. Bene, se ti ho regalato alla tema, che eble anche se grava il gurkon, anche ha il zino. Yes. Do che chi ha una rola non ha il zino, io mi do cine instruis, lo che il virino, il ne tro coraggio, o me ne sias. La patrino di Claudia Kung longtempe laboris con lui in la biblioteca. La edzino, verschiedene. La rola di la patrino. Anco patrino, yes, patrino. La patrino, yes. Anco risponde in yes, domina. Yes, tio estes en... Tu mi povas clarigi, do li mem fondis la bibliotekon, jam en la kvindekaj jaroj, li trovis ion, mal esperantisto mortis, kaj li trovis grandan stokon da libroj, kaj li pensis, oh, tio estas valora, oni devas savi tion heredaĵon. Kaj tiel li komencis kolekti, kaj une en sia privata hejmo li stokis la librojn, kaj poste li trovis per io kontakte li trovis tion belan bibliotekon en la ŝatfon. Per io contatto se ti mi hanno colpito, chi li vede trova stio, ti un grande salone, un canone, se ti un da mov schranco, mi helpis li nella biblioteca, oh, ti un molte libro preto, eble stas 30.000 esperanto libro, brosciue, estas molte, yes, mi, chi helpis nel lasta jare, kai mi tutte ne havas ideon pri biblioteko nesas mia fakus sed mi helpis ĉar li ne povas preni la librojn de supre mi helpis li metu tiun libron tiel li havas ian liston kaj mi devas meti la libron laŭ lia ordono jes tio mi faras en la biblioteko privata biblioteko. Es ist offiziell. Das Departement de Plan Lingue. Yes. Ne nur Esperanto, es ist auch multe da aliaj dokumentoj pri ĉiuj Plan Lingue. Yes. Pri ĉiuj Plan Lingue li kolektis. Yes. Mi diris ĝin ĉiam mi estis instruistando ĉe amikino, tute ne esperantista, sed mi trenis ilin ĝis tiu biblioteko kaj Claude Gacon vizitigis min la departamenton de planlingvoj kaj estis vere tre interese. Yes. Se nun mi devas ion diri pri la polvo. Tiu ĝi vere estas polvo sur la libroj. Ĉu? Jes, kompreneble. Yes, kio sen polvigas, du sollst es laboren mit.
Kai se venio uzas la libron post unu jaro estas por kutime pri por devas esti de la polvon nu bone ne estas grava ne estas tiom grava. Jes, kaj nun ankoraŭ jes kaj David Bühlmann, li ankaŭ estas satano, mi konatiĝis kun li en Kultura Centro Esperantista. Do vi certe scias pri tio skismo. Jes, kaj mi partoprenis ankaŭ en la aktivado de Kultura Centro Esperantista kun Giorgio Silfar kaj aliaj. Do tio mi ankaŭ faras kaj ĝis hodiaŭ mi estas ligita al tio Kultura Centro. Jes, kaj David Bühlmann li ankaŭ estas Esperanto civitano kaj mi jes kelkajn ankaŭ estas preskaŭ jam pli ol 80 jaroj, certe jes. Kaj li loĝas apud Lausanne. Kaj Ricardo Schmeller li ankaŭ estis kunlaboranto de Cedeli, ankaŭ li laboris en Gotze, kiun vi ankaŭ scias. Kaj foje mi renkontas lin, estas io semajnfino, foje mi renkontas lin. Kaj ankaŭ estas unu esperantisto kun kiu estas mi pli proksima, estas Uli Heni. Li iam estis satano, tion li diris, sed iam li ne renovigis la membrecon. Li diris, jes, Uli havas intereson. Do simple li diris, mi ne. Li perdis la kontakton kun Zat. Sed por mi li estas tre grava, ĉar li kunlaboras kun mia edzino, ĉar li estas kuracisto kaj havas apartan rajton mendi ekzemple medikamentojn, kaj tion normala homo ne havas. Kaj tial mi kunlaboris profesia, sed tio precipe koncernas mia edzino, ĉar ŝi negocas kun ĉinoj, ĉar estas Ĉinio. Do tio estas utila, tre utila kontakto. Do sed li estas eks-satano, sed por mi estas plej grava, ĉar estas komercaj rilatoj. Pro lia privilegio, ĉar li estas aprobita kuracisto kaj li havas rajton mendi medikamentojn. Sed tio eble ne estas grava por Satcel, por mi estas grava la kontakto, ĉar estas tre utila kontakto. Jes, kaj kiel mi ankaŭ skribis, mi ankaŭ havas filon, sed li ankoraŭ ne estas satano, kaj li ankaŭ perdis kiel multaj denaskuloj, li perdis la kontakton kun la Esperanto-movado. Estas verŝajne konstanta problemo. Junuloj, kiel oni povas integri la junulon en la Esperanto-movado, tio mi nur konstatas. Do ne estas facile. Multaj ne havas intereson por Esperanto, aŭ ne trovas konvenan asocion. Do kion fari? Mi ne ankaŭ povas satanigi mian filon, sed almenaŭ pro mia influo li rifuzis la militservon en Svislando. Almenaŭ tion mi atingis. Yes. Yes. Bone. Kaj kie al mi trovis la vojon al Sat? Kiel? Estas en la jaro 2002 aŭ 2001. Precize mi ne scias, tiam skribis al mi la prezidanto de Svisa Esperanto-Societo Bruno Graf. Li skribis: "Oh, estas kongreso de Sat laborista asocio." Kaj mi neniam aŭdis pri Sat. Kio estas Sat? Kaj io mi legis kaj mi pensis: "Oh, mi estas laboristo, mi bezonas aliĝi al asocio kio laboras por laboristoj." Kaj tiel mi trovis la kontakton kun Sat. Do vidu, nur do.
Jetzt an Dauer, mir nie am Auge sprichst. Ankolde, Claude Gacon, den die mir nie und jedes, das ist in der Lehre auch der Du, die haben die Instruz an mir. Sie hat die mir nie und jedes, die existiert das Satt. Aber ich gebe mir alle Idu als Satt. Du weißt, bei mir ist das immer Mirak, Kierle, Informismen. Ja, dank Dominiers präzise Dank al Tio Brun Graf lieses Neutralulo nun lieses Anko Nordic Dudo Nordic Quariara. Dank Ali mi Alidus al Sat. So, Tio Locas, yes, yes. Yes, und du mir du, Tio Missisla und mir Unua Kongress und Natschka Nisha. Yes, yes, yes. Yes, kai ankau mi povas diri la kontaktoj kun la komunista partio en Svislando, kai ankau estas rilatoj kun SAT. Estas io esperantisto de Sassi, mi ne scias ĉu li estis SAT-ano, sed certe li estis membro de la post-kommunista partio, cioè la comunista partio in Svislando è mal pensata, se lì sapete se è mal destrullo e disastri, cioè ne rimemoro. Mi ne sia ciò lì, se sapete anno, se mi sia che lì attivi nella post-kommunista partio. Cioè io mi sia, che mi conatigio con lì, che lì a po' frato lì è presto famulo in la famulo in la comunista partio Teo Pingos do mi anco parto prenis in la compreneble in la comunista movado in Svislando che li aves gravan rolon in Zurico li es candidato por la parlamento che organizis campagnon kai multe faris por la comunista partio. Yes, kai mi anco persone con la tigis con li kai mi demandis li ciu estas io esperanto libro, cioè li anco estas bibliotekisto li collectis multai maldextran gazetoin kai hab nun ginom nomigas soci soziala archivo, socialista archivo, ist das. Jetzt kann ich demandis lin, cio ist das Esperanto libro in lia biblioteco, kai li montes a mir tion lerne libro in defetro. Kai mi sias, ke li ist das quancam lia bofrato, ist das Esperantisto, li mem ist das contro Esperanto, tio nino comprenso. Bona, in familio estes anco diversae opinioni. Yes, kai nun, kai anco estes alia comunisto cio impresis min en Baselo estes Carlo Nicolodi con la Zeno, kai Nicolodi anco bedaurende liam forpasses. Li anco se laboris li forpasis jam antaŭ de kvin jaroj jam mi estas en la sepulto mi partoprenis kaj faris iun stultan prelegon. Oh jes tio eble estas jetzt mir etwas konfessi. Ich lese Krimis in sie Memoro, da mi jettis lege Edzidan Ringon in la Maron. Tja, Tio, ja nur ist das Symbolo, ist das Tulta Symbolo, Katien, die Mensch Krimis, Katien, mi diris. Dum Tio, Zeremonie, kein Edzidan, oh. Sie ist es content. Du wolltest, Tio, ist das, es ist ihr eine Anekdote. Das ist das mir Charakter, mir feuer dir das Affäre und Tio ne Convenas. Jetzt hat ihm die Mem Skrebitz, Tio impresses mir, kann ich mir ankommen, ich habe als Gelsan Ring und Schalter, meine Schatas, meine Schatas. Buono. Che io? Se ne rendo che posso andare a Mendoni nel congresso. Tira qua.
Kai do do la zino ancora vivas, kai si ancora estas membro komunista partio, kai la filino si estas si ancora estas esperantisto, mi si estas ne komprenebla pli juna. Sed mi ne plu revidis ŝin en la Esperanto-movado. Ci devi studi la turcan, tiu mi auris, mi ne scias kial ci studas la turcan, sed en la Esperanto-movado ci malaperis. Mi ne plu vidis ŝin. Yes, una foje, la lastan foje mi rememoras, estis mia una congresso por komunisto en la Ŝatvang, kiu mi organizis ankaŭ en 2003. Ankaŭ en kurza mi organizis tiun kongreson, kiam ŝi ĉeestis kaj partoprenis tiun lastan foje mi vidis. Yes, hier ist das la Felino de Nicolodi. Yes. Kai ancora che mi povas diri pri la gazeto de comunisto di nomigas antauen kai mi almenau regule mi aparigas annonzon pri Esperanto. So cio, certe por cio en cio numero de la maio. Kai ankaŭ por la kristnasko mi metos anoncon por Esperanto en tiu gazeto. Do tio mi faras en Svislando. Ja estis rezultoj de tiu anonco. Kio? Ĉu estis rezultoj de tiu anonco? Ĉu komen kontaktis vin pro la anonco? Nur unu. Sed vi jam scias, eĉ kutu malgranda, konstante frapante. Yes. Yes, kai minua sias pri la exa, li nun estas exa presidanto de SOSO, estas Didi Weitmann, li estas minua sias, ke li estas kontrasat, tion minua sias. Didi estas soldato, kion faras hat, mine komprenas. Do, kai li estas certe intelligente, li estas tradukisto, sed li ne komprenas la celon de Zeit. Ĉu vi povas diri unu frazon pri la edzino de Didi Weidemann, kiu forpasis? Jes, kion vi... Ĉu vi povas diri unu frazon? Oh, jes, multajn frazon, jes, ĉar ni kune partoprenis la... Nili, la edzino? La edzino estas Nelly de Weidemann, Nelly González Weidemann, jes. Ŝi naskiĝis en Kubo, ĉi estis eĉ post ulo de indiĝeno, tio mi aŭdis, Do eble estas iom rasisma. sed oni diris dum la ceremonio, la pastro diris ŝian vivo, diris pri ŝia vivovojo, kaj ŝi naskiĝis en malriĉa familio de iu sekto, mi jam forgesis la nomon. Do iu religia sekto, kaj ŝi estis kontraŭ la reĝimo en Kubo, kaj tial ŝi ne rajtis studi. Kai kion ancora, kai poste ŝi konatiĝis kun Didi Weitmann en tiu plaĝo de Digeron, estas nomata la plaĝo de la porko, simile. Jes, do kiam Usono provis invadi Kubon, do tie ili, ĉar tiam estas junulara kongreso, kaj tie ili konatiĝis. Kaj mi rememoras ankoraŭ kiam mi diris la edzino pri Didi: "Oh, unu li aspektis tiel freneza." No, bone, sed poste tamen, mi ne scias kial ŝi tamen enamiĝis, sed tiel ofte, no? La unua impreso eble ne estas tiom grava. Jes, kaj post ili vere geedziĝis kaj ŝi ekloĝis en Svislando, kaj jes, kaj mi kaj kion mi skribis en ŝia ne estas testamento, estas iom memorlibro por honori ŝin por mi skribis, mi neniam krokodilis kun ŝi, kaj tio estas vera.
Če mi ne nijem parole skon, če je naci lingve, kaj pa misl, da se je imprestal. Sed, če haves, ti mi observis, če srčis propran London, kon ispan lingvano, ti mi bono komprenas, če sentas se net rekomforta in Svislando, ti mi anko komprenis. Če se alia kulturo, kaj če srčis sam lingvanoin, ka si ha propran rondon lo tiel, kai cetitame prenis multan universalan congresson, kai foie mi anco vidis sin in Zurico dum quelcae convenoi, yes. Ciò mi povas rediri la nomen de tiu signorino kai la edzo? Nelida Weidmann, Nelida González Weidmann. González ist es la Hispana nom, ha? González ist kai kion mi ancora povas diri, sat, ciu jam sufficias. Ciu mi povas paroli pri activezzo de Satan en Svislando? Yes, do ne existas aparta... En show de fond. Cronde le congresso de show de fond? Ah, yes, es anco es el grande congresso. Yes, vi pravas. Kiu organizis? Ne Satana? Ne, es es organizita de Cozzo e de George Silfer. Sì. Cioè, mi es es in comitato. Yes. Yes, cioè mi helpes lin, yes. Cioè, la sta tempo, kiui activaggio, kiu activezzo estes en de Sat en Svislando? Nenia. Nenia con, ne. Domino sias che pri Ricardo li foie provas e li anco scribas en Svisa Espero li foie verkas articolo in tio mino sias. Sete gine plu, gino lamas tio ne plu aperas. Pro la morte de Nelida, Gide Weidmann ist das tio deprimita, ca perdis iones. Perdis la espero, tio mi comprenas. Tio forte en afflictis lindo. Mi volis demandi, mi ne memoras cio estes en Svislando. Uno viro, tio estes civitano del mondo. Cio verde vestita? Ah, estes, oh yes, estes la plei conata esperantisto de Svislando, estes Parzival. Mi estes en regula. Estas Parzival, mi estas en regula contacto con li, li ofte scribas, ami, ni devas inviti la presidenton de la mondo, kai organizi pazconferenzon. Yes, kai, katio min opinias, dos, bona propono, se certe in lia villaggio. Sed in Genevo estes la tauga loco, kai vera ocasis. Ja, multe conferenze internazia in Genevo, tio estas vero. Kai Putin anco venis anto 3 jaro estes io conferenze in Genevo, tio me memoras. Yes. Kai mi sendis alie sendaciulon, cia mi hab superfluen numeroin. Yes. Kai li esas uffice bonstata, kai li donatas monon alla neutrala esperanto movado, do, ja, ne? Kelkai li donatas la computivum al africanoi. Do, li donatas, minese, ciù de computilo, no? Do, li havas uffice da mono, cia lia familios da uffice riccia. Do, li nun li possedas domon, Doli, aber so viel da ins Bäder. Das kommt, ne? Yes. Ciao. Ich möchte Sie die Frage pri la Creicio de Horloge Fabrico en la Show de Fond. Movado. Successa entrepreno. Yes, ka estas ankaŭ aliaj markoj, ŝajne ili prenis tiun Esperanto-nomon por kaŝi sian judan devenon. Mi aldonas, ke mi eniris movado-vendejon en Novjorko kaj li posedas 1000-paĝan historion kaj diras, ke li konscie simpatie al Esperanto. Yes.
Usis Lanomon Movaba. Yes, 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 yes. Simple Bakashis. Yes, that's true by Horlochven Fabrikoi and was called upon. Yes. Kai Kio Anko ist das Entfesser, ne ist das Satano, sed mi convertigis con interessa homo in nemido, ist das Herr Paul Frank, Kai Lia Patro ist das Refugent, Anko Judivena, Kai Lia Anko ist das Judivena, sed mi lesias Kio ist das Judo, in es das Videbla, so wie es Adro, sed li ist das Freintellekta, li es poliglotto, li laboras por la presidento di Svislando, li nunc vivas scribi kial kial Svislando ŝanĝis sian politikon, li scias ankaŭ la ĉinan, la hispana, do li estas vera intelektulo kaj li kiel poliglot polis tre facile lerni Esperanton. Do mi konatiĝis dank al Esperanto, mi konatiĝis kun li. La mia compreno, uno alla guidanta in Ofiorca esprantisto e contactis la possedanto de Movado. Cae in tiu tempo estis juda familio, tiu fugis de Cubo. Yes. Pro ia causa uni fuggas, se vi ne consentas con comunista regimo, vi povas fuggi, o se vi ne consentas con capitalismo regimo, anco estas motivo po fuggi. Yes. Io cio raitas fuggi, ca electi sian preferatan, tio sas mia opinia, cio raitas electi sian landon, sian sorton, tio, sed esas mia propra opinio. Oh, almeno havu la rajton, ne estas malfacile, ĉar oni ne povas facile ekloĝi en Usono, en Kanado, oni bezonas peti la civitanecon. Ne estas tiel facila. Ĉu estas pli en Islando estas kvar lingvoj, ĉu? Kio? Yes, Islando ni parlas kvar lingvoj. Yes. Tu estas pli da germane parolanto, pli da itala parolanto, pli da franca parolanto jene de la Esperanta movado, ne gravas tio? Yes, certo, gravas, estas sestek ok german parolantoj, estas tridek francaj kaj kvin estas nur italaj kaj 0,5 estas romanĉa. Kaj nun vi povas diveni kiom da parolantoj. Ĉu mi povas legi frazon? En 1983 la entrepreno movado por voĉoj, tiam nomata, estis aĉetata de Nord-Amerika horloĝa entrepreno fondita de Gedalio Grinberg, Kubo naskita judo kiu fuĝis de la marksista revolucia registaro de Fidel Castro en 1960. Seste con familio, lia filo Efraim Grinberg estas la estro de la entrepreno movado por voĉo. Yes. Do, mi ne povas esplori ĉiun fuĝinton, mi ne scias pri tiu Paul Frank, li havas ne nur unu pasporton, sed pluran. Ankaŭ de Usono, li havas pasporton de Brazilo kaj de Ĉilio. Do li havas kvar naciecon. Do tie li migris tra la mondo, kaj nun estas tute normala. Ĉio migras. Oni ne plu scias la divenon. Kiel oni povas scii? Yes. Mi volis aldoni pri la lingva divido en la svisa Esperanto-movado, ke Sata Mikaro estas franclingva asocio, do ĝi havas fakte ankaŭ membrojn en Svislando, interalie Mireille Grosjean estas la peranto
de satanicaro por Svislando, kai fakte ŝi organizis antaŭ dek jaroj satanicaran kongreson tre proksime de la landlimo en Metapie en franca en franca Ĵuraso, en kiu partoprenis ili eni pri kiu Dieter parolis kaj Karl Burlo tiel provis puŝi realiĝi lin al Sat, sed ne faris, sed li tamen prelegis pri rajto morti digne, ĉar tio estas unu el liaj ŝatataj temoj. Kaj estis alia satanikara kongreso en Laŭzano en 1973, okaze de kiu estis eldonita broŝureto kun leteroj interŝanĝitaj inter Manti kaj Etnoprina. Evite la vera demando, ĉu la sinvito krom havi la sidejon en Svislando, ĉu estas grava la Esperanta movado de Svislando aŭ ne? La sinvito, Esperanto sinvito, jes. Sidejon aŭ domo, jes. Ĉu krom la domo estas ili aktivas en Svislando aŭ la svisa movado? Do mi ne scias, ili nun organizas kongreson, antaŭkongreson aŭ Krom Kongresson la Schottfunk kai Venus Kaito wie sie als Kaito annonces in Also io sera Schottfunk vor Festiv Kultura Festival. Wie es Kultura Festival und im Haus Seminario aber divers sein und wenn denn ja ist das aber so doch oh dann die devoir. Cette c'est on est intéressé just pri Esperanto Kulturo kai Literaturo kai die plus pour vous intéresser. Yes. Che la pentola de Esperanto estas ĉevito ankaŭ. Yes. Do mi trovas multajn aktivaĵojn de ĉevito estas pozitivaj pri la personeco de Jose Selfer. Mi dubas, ĉar estas grava la personeco. Ĝi ne estas ŝatata kaj mia oficiale ne estas lia ĉefo. Ne oficiale ne sed. Yes. Ne, li certe li ne estas sola. La unua estis Balzac Landri, poste estis aliaj, foje estis li, kaj nun mi kredas estas japano. Yes, yes. Li oficiale konsulo. Estos baloto. Yes. Porte li lia parmine tutte senato il grazie di Damatian. Yes. Kaj tiam oni elektos konsulon. Novan konsulon. Ne estas nur se fer al tiu movado tamen. Jes, kaj ĝi havas limigitan sukceson, ankaŭ estas 400 civitanoj en la mondo, kaj tio estas bona rezulto, mi pensas, ĉar Sat estas same granda kiel Sat, kaj mi membras en tri organizoj en UEA, en Sat kaj en la Esperanta Civito, ĉar mi volas kontakti ĉiujn. Cion esperantisto. Mi ankaŭ ŝatus paroli kun ekstremisto. Mi ŝatas. Bone, se vi sukcesas kunigi en sama ĉambro Mireille Grosjean kaj Jean Lothier Faure. Ja. Vidu. Tio por mi estas ne normala. Kial unu homo timu la alian? Kial? Vi neniu minacas vin per pafilo, neniu minacas vin. En la tempo kiam Georgo Silfer estis la konsulo, li provis aĉeti la centron Vinpetalo, poste li ne sukcesis, do li provis aĉeti Grezilionon, do li volis capaz ĉiuj gravajn lokojn de do pro tio mi malfidas. Jes, vi pravas. Oni en politiko oni bezonas io kiel diri manipuli. Necesas manipuli en politiko. Estas neevitebla. Oni bezonas manipuli la homojn. Oni devas diri, vi devas iri dekstren, vi devas iri maldekstren, vi devas tagmanĝi aŭ ion ajn fari. Alia ne eblas, vi bezonas ion strukturo. Estas laŭ mia opinio necesas ia strukturo. Necesas. Kaj mi ĉiam mi kontraŭas ion diktatorecan sentenon kiel vi, kara, mi tiam mi forte kontraŭas vin. Mi petas pardonon, se mi diras tion malkaŝe.
wir sind Tenor Minnesotas. Das ist das normale in der Homo. Wie visato placas, alia visato ne placas. Kion fari, kion fari. Simple, ni havas nian visagion, ni havas nian karakteron, ni estas diversaj, ni povas konflikti. Mi ne ankaŭ ne vidas ion eliron el tiu dilemo. Ni estas malsamaj kaj devas iel devas toleri unu la alian. Nun bone, se tio estas mia filozofio, eble estas malĝusta, sed tiel mi vidas la Esperanto-movadon. Kaj tiam mi diras, ni prefere ne estu ĉiuj kune, sed nun ekzistas tiu tri granda organizo kaj ekzistas eble miliono da neorganizitaj esperantistoj. Tio ankaŭ estas fakto. Eble estas milionoj, kiuj iam aŭdis pri Esperanto, kiuj iel uzas Esperanton, sed ili ne estas videblaj aŭ kiel. Sed tio estas la nuna stato. Sed tio ne rilatas al Svislando, sed por la tuta mondo. Yes, por la tuta mondo estas tie. Yes. Kaj io komentis, Dieter, vi estas tio polo el Bialystoko, Wyszgowski, kiel mi mówię? Będzie Przemek. O, Lidia, co mi prezentuje z tym epizodem 3D, wie jest to składa profeta, o, kiel mi, wie jest to modelo, mi faras mian eblon, tiel. Mi nu estas sub mi vera jes. Ankaŭ mi ne havas tiun karakteron de gvidanto, tion mi ankaŭ ne havas. Eĉ ne povas fari prelegon. Pensas pardonon, mi mem povas kritiki min, eble la prelego ne estas tiel taŭga, ne estas scienca, sed ĝi temas pri mia vivo kaj pri SAT en Svislando, almenaŭ tiun temon mi trafis.